Dragan Mitić objavlja od leta 2020. V tem času je za svoje delo prejel že številne nagrade in priznanja. Piše v srpskem, hrvaškem in slovenskem jeziku. Pozdravljeni. Da li te dovoljno želi tebe, željeni od kapi vode na usnama brodolomnika? Da li te si čuti dovoljno tamano udarce tvojih butina, nežnih kao mesečina, a silnih od svih plimaš upravljaju morima i okeanima muške želji neužeđive. I razbije tankere pune vina udarcima blodnim, od čvrste hridine grudi i vrhove nabreklih bradavica obedra nepotešene. Da li te se približavam dovoljno nežno na prstima rose? Da li znam da te pravilno stisnem u ugao bez izlaza, ako bi krenula u nevreme? Da li ti nemam pazno mrsim kose i njih pletem konopce htenja, da bi te kao vlastita volja zauvek vezala k meni? Da li znam tvoje oluje ukrsti u svoje jadra, njihovu moć pretvoriti u smeh, rasute kristale soli i bola, smleti u slatki prah, izčiniti njim svak naš tren? Da li znam, kad nam želja boluje, da te prigrlim blaženo, dovoljno blizu granice mog sna, udahnem nešto novog života i šapnem ponovo da. Evo, zapis. Pa možda je baš pravi trenutak da i ovdje malo skače jedna moja pesma, prevedena već u više jezika i veselo se igra po celom regionu. Inače je za mene isto zanimljiva i značajna, zato što predstavlja simbiozu ono što sam ranije radio kao fizičar i sada kao pesnik. Zove se lopta. Stvarno, matematički tačno, nisi ništa. Prostor unutar sfere jedino, nešto si samo tamo. I kad si otvorena, jadna, izbušena, do prostote jednostavna, radijusom, jednim brojem opisana, uvijek istog domašaja, dosadna. Nemaš nijednog ugla, s tom se ne da ništa računati, a cifre su broj uglova. Ti nemaš vrednosti u bilo kojoj projekciji običan krug. Međa, prazna kružnica, samo šupljina banula, približno, hajde, nula. Topološki nisi bolja, uvijek ista, sfera, ko zrno peska, ko planeta Zemlja, ko crven džin, zvezda, groteska. A osmislila te, dušu ti dala igra neka, igrom si nešto postala. Udarana, nošena, bacana, valjana, rukom, nogom, spravama, milenijum pre Hrista, narode cele, civilizacije zabavljala, Olmeke, Azteke, Maje, bila si tada krvava, tek odsečena ljudska glava. A postala nasmejana na velikim odmorima, u rukama mališana, na raspustima, u zagrljaj dečjih ruku drhtavih, u dodire bosih nogu kaljavih, do ušiju zaljubljena. Igrala se i plesala, vrtela se sa njima po čitave sate, celim božjim danima. Dečjom vikom, milom cikom zanesena, nova, stara, zakrpljena. Ljubezen ali žoga? Žoga. Žoga, ja.